Tipra mothabai thansa anglainani tei Lok Sabha ni candidate final khlainani issue no tei BJP High Command bai dingjagai sangrong saldi poro Delhi thangka haste BJP ni tangphang Bipin Deborma sangrong sal horo Tipra mothani kuchuk ozama bai koksa pandawa achoknani koktongo hakotor tei haste BJP ni kuchuk ozama rok Srangshala hunger strike sengri rimani damshani yagolono hakotor hafang bai ringjagai hunger strike ni dangsha yakarai Delhi thangmani Tipra mothani kezam chairman Maharaja Pradut Kishore Deborma Fiaba sangrong sal dipor Jora tuibo phai Sokphainani mungsa Koktwma Kaham Aboni bagai kotor wana mate kemangmao kelaijak hunger strike kelaijak mani dangsha kitingai Koktwma Kaham nasingai tongnai Tipra mothani Jotto ozamarok Aboni kesaro Maharaja Pradut Kishore bai ringjagai fungni birkhung bai Delhi thangnani bagai haste yakar kha kebengnai bodolni ozama Onimes Deborma Abo haikeno Tipra mothabai thansa anglainani tei Lok Sabha ni candidate final khlainani issue no tei BJP High Command bai ringjagai sangrong sal diporo Delhi thangka haste BJP ni tangphang Bipin Deborma sangrong sal horo Tipra mothani kuchuk ozama bai koksa pandawa achoknani koktongo hakotor tei haste BJP ni kuchuk ozama rok Koksa pandani yagolono fashal fung eba dipor phaishingo khnawi manthothok kaini bodolni bisingo anglaimani koklamni manmari Pia batamoni bagai Delhi ringjakha abonote yei mungsa kok sanani nailia haste BJP ni tangphang Bipin Deborma Ini to Tabuk Delhi thana nai tongo sini High Command Delhi mia horo kol phaika je ano ringkha Tabuk sini aro hoito ba election ni kuno related abonote asok lainai abon bagai angkal Delhi thangai tongo to abon bagai yakuro phaina abo mai wan sok mia to hunger strike rongi thaka Maharaj go ringjakha Delhi wo Anok bajo nani jono jati ba nani BJP ni am harok kuno koklam nani am harok khole jatong da kuno Tiparasa ni bagai kaisa solution tiklai jana am harok wan rok jatong ta wan sok অবশ্যই Tiparasa ni solution kuno kaham kisu mangthai to abo ang harap saya kaham no manai to sina High Command je ନିର୍देश abono sing obunai but aboni related issue de na issue ya ang abo wan sugya but sina High Command je sonoringkha je election issue te hoito meeting ongi mano o basis on ang thangai tongo but ang mota pura puri an thani kuno inform kore je tamon bagai ringkha ba boba gang phan tamon bagai ringkha abo to borok niji saima sinai ang je party ni protinidhi borok ba jeto ang as a state GS ano ringkha ang tam thangai tongo aro thangai si saima sinai sin election issue te ba bo issue te suno ano ringkha tang wa so edition of TTC ni oi ba direction ni oi kaham khangke amar bagi tang wa abo always kaham abo BJP no already agin sibin agenda tongo already TTC bagai sini rajya sarkar cabinet already sini manoniyo mukhyamantri Professor Dr. Manik Sahaji te sini kesam mukhyamantri param gonang Biplop Kumar Debji ni netritwe bo abo already cabinet to pass hongja TTC hayaka ba 50 ta seat judi abo mane bosini kuno kharaiba ADC o judi TTC hayaka ba direct fan mangkha kai abo sini always no sini bagai plus point abo sini borone nahar mung to abon bole regional party jara kai tongnai je to din dora direct funding hayaka ba ADC ni kuno development to abon bagai most welcome abo sini High Command je ନିର୍देश abon sing palong kai ano meeting khabo pro nai sini meeting khanan simi ongnai tabuk ang thalo sang to sanjang oi thangnai but khanan simi khai meeting start ongnai আর বই শুনতে আবো দিল্লি থাকা যে আমো কনফার্ম হংছি 2024 ni Lok Sabha election Tipra mothoi BJP alliance ni da batai nai na babai wan sumro না আবো আবান থানে কোনো বক করে কারণ তাং হিমবা আবো সিনা High Command যে ডিসিশন না মানে আবো সিনে বাগৈ সং কাম্পানি বাগৈ প্রস্তুত দংনাই সিনা High Command উপরে ডিপেন্ড আবো সিনে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজি হায়াকবা সিনে হাস্তেনি বা সিনে ভারতবর্ষনি যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী জিনি যে ডিসিশন বা বিনি বিজল সিনে মাননীয় হোম মিনিস্টার অমিত শাহ জিনি যে চিন্তাধারা বাই সং আগামী দিনে সামখাইতেন খরব থানা জং কিনা Tabuk Jora to ang thangai tongote sini finance minister Pranajit Haraiji bothang tongmane but bin yang budget ଅଧିবেশন tongma bagai bothang malia so ang thangai tongtau Tiparasa ni bisikan nang sasung da tekte beto na Tabuk Jora to ang thane ko information kore but ang ringjakha as a state GS ba thakai saima sine tate sabno ringkha but ano khai to ano kol khai ba an thane te kono inform kore ko to sabno ringjakha Piaba bishingni Koktwma Tipra mothani kaisa kainei man thaino runani goshiwai Tipra mothabai thansa angnani thangai dongo BJP henai Tipra mothani khorokni MLA no khlaijaknai cabinet minister aboni bishingo khoroksano khlaijaknai deputy chief minister phainai 5 March salmari eba 10 March ni bishingo onggeimano katal cabinet minister rokno shomai tangrmani panda Piaba bishingni ongkhori phaimani o Koktwma busuk Jora tui koboi abo Jora Sokphainani yagolo nuksinai Hasteni lukurok Raja Khoraguli ni Simi Omit ni Koktwma Chini Khorang